Halo teman-teman, hari ini aku punya cerita yang sangat istimewa tentang persahabatan yang tak terduga di sebuah hutan yang indah. Di tengah rimbunan pohon yang rindang, hiduplah seekor gajah bernama Gading. Meskipun tubuhnya besar dan langkahnya berat, hatinya selembut kapas. Setiap pagi, Gading selalu berhati-hati saat berjalan, memastikan tak ada satupun makhluk kecil yang terinjak kakinya. Tapi, tahukah kalian, meski Gading dikenal baik hati, dia sering merasa kesepian. Sampai suatu hari, dia bertemu dengan sahabat kecilnya yang mengubah segalanya. Di atas sana, di dahan pohon pinus yang menjulang tinggi, ada seekor burung pipit bernama Cici. Burung kecil yang super lincah ini selalu penuh semangat dan rasa ingin tahu. Matanya yang berbinar selalu mengamati setiap sudut hutan, termasuk Gading yang sering lewat di bawah pohonnya. "Hai gajah besar," sapa Cici suatu pagi, mengejutkan Gading yang sedang asyik mencari buah-buahan. Bayangkan betapa lucunya, seekor burung mungil bertengger di telinga gajah yang besar. Dan begitulah awal mula persahabatan unik mereka. Meski ukuran mereka sangat berbeda, Gading dan Cici menemukan cara untuk saling melengkapi. Saat Gading kesulitan mengambil buah di dahan tinggi, Cici dengan sigap membantu. Ketika badai datang, Gading melindungi Cici dengan tubuh besarnya. Tapi, ujian terbesar persahabatan mereka datang saat sebuah pohon besar tumbang, menghalangi jalan ke sumber air. Semua hewan kebingungan dan kehausan. Gading mencoba mendorong pohon itu, tapi sia-sia. Nah, disinilah keistimewaan persahabatan mereka bersinar. Cici, dengan mata tajamnya, menemukan celah di pohon itu. Dengan kerjasama yang indah, Gading mendorong di tempat yang tepat. Sementara Cici mengorganisir burung-burung lain untuk membantu. Dan wow, mereka berhasil. Bukan hanya menyelamatkan situasi, tapi juga membuktikan bahwa perbedaan bukanlah penghalang. Persahabatan Gading dan Cici mengajarkan kita bahwa ketulusan hati dan kerjasama bisa mengalahkan segala rintangan. Teman-teman, bukankah ini cerita yang menghangatkan hati? Persahabatan sejati memang tidak memandang bentuk, ukuran, atau perbedaan apapun. Yang terpenting adalah ketulusan untuk saling membantu dan menjaga. Kalau kalian suka dengan cerita ini, jangan lupa like, subscribe, dan share ke teman-teman ya. Karena setiap hari akan ada cerita menarik lainnya yang bisa